Здравствуйте, дорогие дамы и господа. Я Юсупов Талиген, и наша большая команда готова провести ваше мероприятие. Итак, знакомьтесь. Салем, достар. Біз сіздердің кез келген той қуаныштарыңызда қызмет етуге дайынбыз. Мен Қуаныш Кеңесхан, Құдайға шүкір, тойдамыз. Келесі кезекте. Здравствуйте. Я Ермек. Я проведу ваше мероприятие на трех языках. На русском, на казахском и на шалаказахском. Следующий. Армысыздар, қадырмен дағайындар. Мен Арман деген тамада, өскемен деген қаладан. Көңілді той тек қана сіздер үшін. Екі тілде. Әріптестер, әріптестер. Сіздердің тойларыңызда кездескенше. Так, бүгін той кімде, кімде той? Менде жоқ, менде. Менде. Онда кастинг не болады. Все, давайте. Давайте.